Bonjour à tous les amis. Bon, aujourd'hui on se retrouve pour un petit tuto méca sur un Peugeot 250 Bug Rider. Donc le phase 1 avec un seul radiateur. Donc on va voir un problème récurrent qui est assez connu sur ces modèles là. C'est le joint de culasse de ces morts qui casse les couilles parce que le radiateur est enculé derrière et du coup ça refroidit pas assez. Donc ça on verra pour le modifier plus tard. Pour l'instant on va voir comment déjà y accéder, qu'est-ce que vous devez démonter pour y accéder. Une fois qu'on aura fait de la place, après on passera en gros plan et on regardera pour démonter plus précisément. Donc le cache-culbuteur, la roue à cam, tout ça. Avant on verra aussi pour caler votre distribution. Donc pour pas être emmerdé après au niveau du redémarrage parce que ça peut être vite problématique. Donc on va commencer par ça. Bon bah écoutez, là on va faire le tour du buggy et après on passera sur un petit accéléré. Allez, à tout de suite. Voilà, alors bon, comme tout bon mécano, on va commencer par déjà défaire la batterie, la débrancher au moins un pôle pour être sûr qu'il n'y ait pas un tournevis qui touche un fil, un truc comme ça. Ça peut éviter de cramer les fusibles, c'est pas mal. Après, donc on va se la tenter. D'habitude j'enlève le moteur, donc quand je commence à en avoir marre un petit peu, là on va se la tenter sur place. Donc on va commencer par défaire les deux sièges. Donc c'est pas compliqué, là vous passez dessous, là il y a deux vis. Enfin moi c'est monté en BTR 2.6 de chaque côté, mais bon je sais pas, après ça peut être modifié. Donc vous avez deux vis par siège. Après il suffit de les faire glisser par l'avant. Vous faites passer vos harnais par les, vous les déclipsez en bas, vous les faites passer par les deux trous ici et hop ça dégage. Après du coup pour se faciliter la vie, on va se virer cet amortisseur là pour avoir un peu de place. Le pot d'échappement, on va vidanger l'eau et l'huile du moteur tant qu'à faire. Et après, une fois qu'on aura accédé, donc une fois qu'on aura enlevé les sièges, on retournera, je vais vous faire une vidéo un peu plus proche du moteur pour voir pour tout ce qui est cache-culbuteur et compagnie. Allez, à tout de suite. Hey yo, what's real? You walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant to tell you to just chill, but that's how the dust build. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead. It's suffering and bled, the gutters are red. Blood in the streets, check the receipts, yeah. While some feed, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. Voilà, donc sans les sièges déjà, on voit que on a vachement plus de place. Donc, et qu'on accède bien au moteur. Donc, dans tous les cas, il va falloir... On va commencer par tout ce qui est reniflard. Ça, celui-là, celui-là. Donc, c'est bien compliqué, quoi. Hein. Deux vis, un clips. Après, on va faire la flotte. Donc, au niveau de la... On va se le défaire au niveau de la pompe à eau, là. Comme ça, on est sûr d'avoir le point bas. Après, il y a le thermostat aussi, ici. Donc, deux petites prises électriques. On va défaire directement la pipe. Comme ça, on s'emmerde pas avec tout ce qui est fil électrique et câble d'accélérateur au niveau du carburateur. On va se virer, c'est pareil, là, cette petite, je sais même pas ce que c'est, là, la mise à l'air, un clapet anti-retour, je sais pas trop, là, du reniflard de la culasse. Donc, on va faire aussi la sortie de l'échappement. Et déjà, on y verra un peu plus clair. Allez, on continue. Streets on fire, empire say that's how it should be. Not a bug but a feature. Become what they teach you and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper, you feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The load is fueled by the blood of fools till it's... Boire de l'alcool, c'est mal. Il ne faut pas boire d'alcool. Oui. Enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked.
gas lit, from the baby basket to casket. Taking classes to turn bachelors to masters. Learning the deal from those that murder, rape, and steal. But believing in an even playing field doesn't make it real. You're talking about bootstraps while giving screw faces. Stacking jails with black men taking their shoelaces. The new slave ships floating in the sea of white supremacy. So it's hard to see who's racist. But whether more than an inmate, you're trapped in a prison. Sacrificial lambs for capitalism. That's the religion. About as twisted as a burning cross. Paid off politicians writing certain laws to murder the cause. Destabilize communities behind platforms they disguise as unity. And you're so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly. Take a good look under the hood. The motive's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out diversion, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. And a fucking racist. Walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant to tell you to just chill, but that's how the dust bill. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead and suffer the bled. The gutters are red, blood in the streets, check the receipts. Yeah, while some feast, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. The hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug, but a feature. Become what they teach you, and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper? You feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The motive's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out diversion, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. Lit, from the baby basket to casket. Taking classes to turn bachelors to masters. Learning the deal from those that murder, rape, and steal. But believing in an even playing field doesn't make it real. You're talking about bootstraps while giving screw faces. Stacking jails with black men taking their shoelaces. The new slave ships floating in the sea. Voilà, donc bon, là on commence à y voir plus clair. Donc maintenant, le calage, c'est pas bien compliqué. Donc là, on voit sur notre arbre à cam qu'on a un gros trou, deux petits trous. Donc il faut qu'on arrive à ce que le gros trou soit vers le haut, les deux petits trous alignés avec le plan de joint du cache-culbuteur. Et après en même temps, il faut que, voilà, je sais pas si vous allez voir, là-dedans, en fait, là c'est au niveau de l'allumage, là vous avez un petit bouchon à défaire. Et on va baisser peut-être un peu. Là, voilà, c'est mieux. Donc là, sur le pas de vis, vous avez une encoche dedans. Et à l'intérieur, sur le volant moteur, je pense qu'on arrive à le voir, là, il y a un petit trait. Et en fait, juste à côté, c'est le repère, en fait, il y a une lettre, c'est T. Donc il faut que ça soit aligné avec l'encoche dans le pas de vis et que l'arbre à cam soit dans la position que je vous dis. Donc pour faire tourner le moteur, là, vous enlevez cette espèce de petit cache, là, le ventilo, là, ce qui fait clair. Et du coup, vous accédez, là, vous avez votre carter de transmission. Et là, avec l'écrou, vous faites tourner dans le sens des aiguilles d'une montre. Voilà. Et là, votre distrie, elle est calée. Elle est bonne. Yo, what's real? You walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant to tell you to just chill, but that's how the dust bill. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead and suffer the bled. The gutters are red, blood in the streets, check the receipts. Yeah, while
some feast, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. The hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug but a feature. Become what they teach you and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper, you feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look. Bon, comme vous pouvez le voir, j'ai été obligé de démonter le carter. Faire gaffe à cette petite pièce là. J'ai été obligé de démonter mon carter parce que la jauge à huile était pétée. Donc un peu plus de boulot. Donc maintenant, il va falloir changer. C'est pas de mal parce que le joint était pourri. Complètement pérave de ces morts. Bon, toujours plus quoi. Un PGO normal. Faut acheter un PGO si vous n'êtes pas un peu, si vous n'avez pas l'âme d'un bricoleur les mecs. Je vous le dis. Under the hood, the motor's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. Lit from the baby basket to casket, taking classes to turn bachelors to masters, learning the deal from those that murder, rape, and steal, but believing in an even playing field doesn't make it real. You talk about bootstraps while giving screw faces, stacking jails with black men taking their shoelaces. The new slave ships floating in the sea of white supremacy, so it's hard to see who's racist. But whether more than an inmate, you're trapped in a prison, sacrificial lambs for capitalism. That's the religion, about as twisted as a burning cross. Paid off politicians writing certain laws to murder the cause. Destabilize communities behind platforms they disguise as unity. And you're so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly. Take a good look under the hood. The motor's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. And a fucking racist. Walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant will tell you to just chill, but that's how the dust bill. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead. It's suffered and bled, the gutters are red. Blood in the streets, check the receipts, yeah. While some feast, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. The hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug but a feature. Become what they teach you and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper, you feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The motor's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than... Bon, comme on peut voir, c'est bien lui qui est flingué. Ah, il est pas beau, hein. Donc bon, ça va. Le cylindre, lui, il est en bon état. Ça va, ouais, petite trace de chauffe là, mais c'est pas bien méchant. Et là, bah, une petite astuce là, vous mettez un peu d'essence dedans de préférence. Bon, si vous en avez pas de l'eau, mais c'est pas terrible quoi. Et après, vous prenez un chiffon avec une soufflette et vous mettez un petit coup d'air là, côté admission. Et vous vérifiez voir s'il n'y a pas des petites bulles qui remontent autour de votre soupape. Et pareil pour la soupape d'échappement là. Comme ça permet de voir si votre portée elle est bonne. Bon, moi j'avais changé le moteur il n'y a pas longtemps, donc j'avais vérifié c'était bon. Là je refais quand même pour histoire d'eux, mais voilà, c'est un petit truc qui qui fait souvent. Des fois vous pouvez avoir des retours de compression et des petites pertes, légères pertes de puissance quoi. Bon ben allez, on va nettoyer les portées correctement, là partout. Et puis on va remonter.
The man behind the mask, question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. Lit from the baby basket to casket, taking classes to turn bachelors to masters, learning the deal from those that murder, rape, and steal, but believing in the even playing field doesn't make it real. You talk about bootstraps while giving screw faces, stacking jails with black men taking their shoelaces. The new slave ships floating in the sea of white supremacy, so it's hard to see who's racist. But whether warden or inmate, you're trapped in a prison, sacrificial lambs for capitalism. That's the religion. About as twisted as a burning cross. Paid off politicians writing certain laws to murder the cause. Destabilize communities behind platforms they disguise as unity. And you're so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly. Take a good look under the hood. The motives fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. And a fucking racist. Walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant to tell you to just chill, but that's how the dust bill. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead. It's suffered and bled, the gutters are red. Blood in the streets, check the receipts, yeah. While some feast, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. The hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug, but a feature. Become what they teach you, and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper? You feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The motives fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. Lit from the baby basket to casket, taking classes to turn bachelors to masters, learning the deal from those that murder, rape, and steal, but believing in the even playing field doesn't make it real. You talk about bootstraps while giving screw faces, stacking jails with black men taking their shoelaces. The new slave ships floating in the sea of white supremacy, so it's hard to see who's racist. But whether warden or inmate, you're trapped in a prison, sacrificial lambs for capitalism. That's the religion. About as twisted as a burning cross. Paid off politicians writing certain laws to murder the cause. Destabilize communities behind platforms they disguise as unity. And you're so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly. Take a good look under the hood. The motives fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class, cause the masses are bigger than the man behind the mask. Question everything, especially what's sacred. Knowledge is king, the emperor's buck naked. And a fucking racist. Walking on the ground with blood spilled. The dirt ain't even dry, it's mud still. The truth is a buzzkill, but if it won't save you, what will? The ignorant to tell you to just chill, but that's how the dust bill. I recommend a shovel instead. Dig deep, uncover the dead. It's suffered and bled, the gutters are red. Blood in the streets, check the receipts, yeah. While some feast, some got nothing to eat. We call it peace, view from the good seats. The hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug, but a feature. Become what they teach you, and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper? You
feed it to your kids like Similac. Pure fiction like Cinemax. We should send it back and get the facts. The lies are supersized when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The motive's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy insurgent. Do the math, they define the working class. Bon voilà, le plus gros est remonté. Donc juste remis de l'huile, j'ai pas encore remis la flotte pour faire un petit test de démarrage. On va voir ce que ça donne. Bon, ça fait un peu de bruit normal. Et voilà. Bon, et ben après il n'y a plus qu'à remonter en sens inverse. Bon voilà les amis, cette vidéo est terminée. N'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu et à vous abonner. Ça fait plaisir et c'est gratuit. Allez, ciao!